Wel, diolch yn fawr. Nifer o chi di ymuno dan ni prynhawn yma, a fod yn y braf ar ddim yn ei bar syched, ond yr un y prynhawn. This is cyflwyno i gychwyn yn enw Steffan, a fi sy'n arwain gwaith Sefydliad Bevan a'r blodi. A ni'n fuddiad sy'n gwneud ymchwil a ceisio cael gwneud gwahaniaeth i cymunedau ar draws Cymru i greu Cymru tacach a fwy cyfartal. A fi'n falch iawn bod ni'n cael yn ymuno pnawn gyda dau siaradwyr gwych i mynd i fod yn siarad y testyn o fentr cymunedol o creu cyfoeth, o cadw cyfoeth yn lleol. So fi'n gyda fi fan hyn McLean o Gymraeg a Selwyn Williams o Cwmni Ffestiniog a grŵp Cymunedoli. Na i adael y ddau yn ei gyflwyno hi yn y man, ond jyst dyma fi'n bod ato chi, jyst yn rhoi chydig o gyd-destun i'r trafodaeth yn hawla. Achos drwy'r diwetha, nath o'n i lwyddo trefnu taith astudio yn dan nawd, gael ei enw nhw'n iawn, y barieinol yn Northern Melbourne Trust a Litton Milvan Trust, le nath grŵp fynd o Gwm Cynon a Penner Cymoedd i fyny Bro Ffestiniog, i ddysgu mwy am y mudiadau yn ymlaen yn ni, a gallwn ni daith wedyn nhw'n dod lawr o Bro Ffestiniog i Gwm Cynon a top y Cymoedd, i ddysgu mwy o'r gwaith sy'n digwydd yn hyn. Felly, dyna'r cyd-destun o ran da ni wedi dechrau dod i nabod i gilydd. Dibyn y teig yna, fi ddeall fwy am fel y cyfalafiaeth wedi gweithio yn hanesyddol yn eich dynnu cyfoeth ac yn ein cymunedau ni, a bosib fel mae fe'n digwydd nawr mewn oes gwahanol, a beth gallwn ni fod yn gwneud yn gwahanol i cadw cyfoeth yn ein cymunedau ni. A dyna beth ni'n gobeithio trafod gyda chi pnawn yma. O bosib yn rhaid chi wedi gweld y teitl a poeni bod hwn yn rhyw fath o Robert Arwyn Tribute Act, ond mewn gwirionedd yn chi wedi bod yn githio yna yn fod cyd-destun eitha da hefyd, felly i beth ddysgu ni trwy'r teithiau. Y foi sydd wedi mynd i'r Gymru diwylliannol, y pethau glo yn y Cynon, llechi yn Bro Ffestiniog. Mae hyn yn eiddo ni, ac o bosib mae'r questions yna yn ein cymunedau ni. Twristiaeth, zipwilt yn y fai gymuned, hefyd y gweld yn eidwyr, fath ati fath o hyn o dan dechnogaeth tramor gyda elw mewn allan o'r cymunedau ni. A dwi fod i chi gyffwrdd mae'r dyfodol yn ein dwylo ni, a dyna beth mae'r bai ohonoch chi wir yn neud ar gwaith chi'n treol cael yr cyfoeth fan lleol. Felly dyna beth ni'n mynd i drafod pnawn yma, ac felly jyst i fod dychwyn i ffwrdd, o bosib os na i dechrau da cysail gynta, wyt ti moyn rhoi trosolwg bach o waith Cwmni Ffestiniog ar hyn i chi'n trefnu fel mudiad. Dwi'n mynd ymlaen yn di, Mae, oce. Diolch yn fawr am y gwahoddiad i ddechrau. Cwmni Ffestiniog, reit, yn Nghaerdydd i sy'n dysgu yn y Brifysgol ym Mangor, ac oedden ni yn rhedeg cyrsia ar ddatblygu cymunedol, a oedden ni'n gwneud hynna'n 12 mlynedd. Ond yn anffodus, mi ddoth y cyfrifwyr i mewn, ac oedden ni'n mynd gyda'r elw, a fydd y cyrsia yna yn cael ei cael lawr. A mae hynny wedi digwydd, oedd 4 o brifysgolion yn Nghymru yn cynnig cyrsia olaf mewn datblygu cymunedol, a mae'n gyd wedi mynd, a mae hynna yn andros o gollaf. I mi, dwi wedi bod yn ffodus mewn ffordd, lle dwi'n siarad am datblygu cymunedol, ers yn ddeol, dwi'n meddwl 10 mlynedd yn ôl, dwi wedi bod yn ffodus gyda cyfle i weithio, ac yn lle siarad am datblygu cymunedol, gwneud y peth. Oedd ar y ddechrau yn Ffestiniog, lle ni'n byw, oedd y gwestydd tafarn lleol a fi'n cael. Oedden ni at yn gilydd fel pentra, a stori i prynu o, a da ni wedi bod yn redag yn llwyddiannus o'n am 11 mlynedd, yn gwneud elw yn y lai bob blwyddyn, a mae'r lle'n datblygu. Mae'n lot fwy na tafarn, mae'n ganolfan gymdeithasol, mae'n ganolfan addysgol, yn westru yn di, ond mae hefyd hwb cymunedol ac yn adnodd ar gyfer y gymuned sy'n ei sôn am creu. Be ddigwyddodd wedyn oedden ni dan gynllun cymunedau gyntaf yn ardal Ffestiniog, ond roedd hwnnw i ben ar ôl 5 mlynedd o felly, a ydyn dipyn o'n amser, ond oedden ni'n benderfynol ydy o cadw beth i ddyn, a eto torri stori i'r hynny. Erbyn rwan, mae gynnon ni 17 o fudiadau cymunedol Bro Ffestiniog, wedi rhwydweithio dan faner Cwmni Bro Ffestiniog. A da chi'n sôn am swyddi, dros 200 o swyddi, bethwmbrath o adnoddau, a chymystad o weithgaredd. Mae'n 2 westru, 3 caffe, canolfan twristiaeth, canolfan beit mynydd,
Opera Cymru ac yn y blaen ac yn y blaen. Amrywio sefyllfa amgylcheddol, economaidd, cymdeithasol, diwylliannol. A mewn ffordd, da ni'n meddwl bod wedi creu rhyw fodel integredig o ddatblygu cymunedol. A wedyn, ers hynny, rhyw 5 mlynedd yn ôl, bod yna bethau tebyg yn digwydd yn Ffestiniogwen ac yn Ffestiniogwen ac da ni'n gweithio efo heini. Ac wedyn yn fwy diweddar, ers 11 mis, wnaethon ni a mentor cymunedol ar draws Gwynedd at ei gilydd, ac eto fel un rhwydwaith gan yr enw Cymunedoli a erbyn rwan yna hanner 100 o mudiadau cymunedol wedi eu rhwydweithio. A rhwng y mudiadau yna i gyd, da ni'n sôn am asedion o dros 50 miliwn, da ni'n sôn am drosiant o bron o 14-15 miliwn. Wel, mae hynny'n wir am 23 allan hanner nhw dan di help i gyrra. Felly, mae hwnna yn golygu bod ni'n sôn am adnodda feddwl sylweddol. A mae gyda ni stondin eleni yn yr Eisteddfod, a ni'n alw yn Cymunedoli Cymru. A mewn ffordd, be di hwnnw ydy gosod nod, fe da ni'n obeithio ydy gweithio i wneud beth am byd ar lefel Gwynedd, i wneud o ar lefel cenedlaethol, a bod gyda ni erbyn sefyll flwyddyn nesaf, nad yn gynt, bod ni wedi sefydlu Cymunedoli Cymru fel rhwydwaith o fentra cymunedol ar draws Gwynedd. Mae'n rhywbeth, dwi'n cofio'r cwestiwn o'n sef, erbyn nhw'n rhywbeth ato. Mae hwnna'n beth. Mae wir yn dangos potensial, neu gyfer, ar hyn sy'n cael ei gyflawni yn barod yn y Cymreig hynny. So, bod at y tiles, i sôn chydig mwy bach am gynnol am sŵr ar hyn ti am weld yn datblygu ar ôl y daith ac yn ei gogledd. Siaradwyr. Dwi'n Liz, yn dod o Berth y Tydfil a dwi yma achos dwi wedi datblygu prosiect cymunedol yn Berth y Tydfil. Ac beth yw e, dyn ni wedi datblygu rhywbeth o'r gweithio yn Merthyr, a nes i gweld y gwaith Eisel yn newid a Ceri Cymunedol hefyd, a teimlo bod wir diddordeb gyda ni ymuno a dysgu o ddiwrthyn nhw gyda beth nhw'n wneud. Beth ni wedi wneud yw oedd yna capel yn Merthyr oedd yn cael ei defnyddio, bod ni fel ganolfan Gymraeg wedi sefydlu ers Eisteddfod 87 yn festru'r capel. Ac o'n i wedi dechrau mynd i'r iaith yna, yn stori hir, wneud mynd i'r iaith dechrau yna, fi o prif swyddog. Ond o'n i jyst yn gweld cyfleoedd yna i datblygu'r adeiladau, ond mwy na'r datblygu'r adeiladau oedd yna angen yn ein cymuned i codi hyder, oedd yna angen yna i sicrhau datblygiad hunan barch yr ardal, a dyna sut wnaethon ni gweld, wel, os ydyn ni yn gysylltu gyda pobl trwy'r celfyddydau, gyda'r Gymraeg, dychmyga beth ni'n gallu gwneud gyda'r gymuned yma, i agor drysau newydd iddyn nhw gweld bywyd mewn ffordd wahanol. Dyna beth oedd ethos y holl peth, oedd codi hyder yn gymuned mwyn i'n cymuned sylweddoli bod nhw yn gallu wneud rhywbeth dros eu hunain. So dyna beth oedd sbardyn, a beth mae e wedi droi mas i fod yn llwyddiannus o ran ein prif nod yw hybu'r iaith Gymraeg. Ydyn ni yn canolfan Gymraeg sydd yn ymgysylltu gyda'r cymuned trwy'r celfyddydau a llwytadaeth. Just ran fformat, mae dyn ni cwbl o cwestiynau wedi paratoi fan llaw, a dyn ni eto chi i godi cwestiynau, so sy'n rhywbeth yn codi, plis cofiwch nôl dewn ni nôl at chi yn y man. Ond ti'n sôn yn am iaith Gymraeg, yn amlwg yn wrth y Steddfod, mae'n codi cyfle i feddwl amdano o'r gwaith mudiadau cymdeithasol, y gwaith i chi'n wneud o ran perthynas aelodau'r Gymraeg. So, beth i chi'n meddwl, pwy gyfleon sy'n cael ei greu, trwy feddwl yn wahanol am sut ni'n creu cyfoeth yn y cymunedau ni, i sicrhau dyfodol yn iaith Gymraeg, a cryfhau iaith Gymraeg hefyd, mewn cymunedau fel yn Merthyr, ond hefyd yn Blaen y Ffestiniog hefyd. So, Liz. Wel, dechreuodd hwn oherwydd angen oedd gyda fi. Nes i dod nôl at yr iaith ar ôl mynd i addysg Gymraeg, ddim siarad Cymraeg yn 17 blynyddoedd, o'n i wedi dod nôl at y fe, a na gyd o'n i'n gallu gweld oedd cyfleoedd i defnyddio'r iaith yn y tafarn, basically, ac o'n i'n benni lan yn yfed eitha lot. So, o'n i'n
rhyw canolbwynt i datblygu'r Gymraeg. A beth oedd y syniad oedd i creu gofod ble oedd pobl yn teimlo'n saff i defnyddio'r Cymraeg oedd gyda nhw. Dim ots pa lefel oedd e, pa mor cywir oedd e, neu beth bynnag, neu faint oedd gyda nhw, ond gofod saff iddyn nhw wneud hynny. Dwi'n meddwl am y ganolfan fel rhyw fath o pwerdi iaith. Hynny yw, mae yna pobl yn dod mewn yna. Maen nhw'n dod mewn yna yn pob math o bethau. Mae rai pobl yn gweld e fel canolfan celfyddydau, mae rai pobl yn gweld e fel canolfan treftadaeth, mae rai yn gweld e fel canolfan Gymraeg, ond maen nhw'n dod mewn i'r caffi, sy'n rhaid nhw aros am angen i saith ar dydd Mercher i defnyddio'u Cymraeg nhw. Maen nhw'n gallu dod mewn unrhyw bryd. A wedyn, mae pobl di-Gymraeg o'r cwmpas nhw sydd yn dod yna i rent i stafell ar gyfer i'w gweithdi neu beth bynnag, yn gweld pobl siarad Cymraeg, yn clywed y Gymraeg, a mae'r Gymraeg yn dod yn perthnasol iddyn nhw. Wedyn, mae lot o bobl yn dewis dysgu Cymraeg hefyd. A mas o hynny, y peth mwyaf pwysig yw, os ydych chi'n dysgu Cymraeg, fel yn i gyd yn gwybod, dyn ni'n dysgu'r iaith yn y dosbarth ac ar-lein, bod ar-lein yn absolutely ofnadwy dwi'n meddwl i ddod i gwir. A mae'n chwalu cymunedau, y there we are, mae'n sôn wahanol. Ond, maen nhw'n creu rhwydweithiau o bobl, maen nhw'n nabod sy'n siarad Cymraeg. A wedyn nhw'n mas o'r ganolfan, mewn i'r byd mawr, a maen nhw'n gweld rhywun yn Tesco sy'n siarad Cymraeg, a maen nhw'n nabod nhw. Dyna'r fath o peth. Mae mor syml â hynny. Mae e gyd yn dod nôl at cysylltiadau i chi'n neud a ffrindiau newydd i chi'n datblygu trwy cael y gofod yna i wneud e. Ie, diolch Liz. A Selwyn, o'n feddwl falle bod pethau bach yn wahanol da chi o ran y math o mentrau chi'n neud, ond pa rôl i chi'n gweld eich mentrau chi'n chwarae mewn dyfodol y iaith yn Ffestiniog yn hangaeth yn Wynedd? Yndi, mae'n ddifur. Dwi am bod yn hirfrig i ti am funud a dweud, dwi'n siŵr os dwi'n credu yn mewn mentra iaith. Ti wedi? Ti'n credu mewn fi? Yndi, just about. Na, dwi'n dweud hyn trafod yn y moch gyda'n bach, ond mae yna gwestiwn reit sylfaenol. Os ti rwy'n meddwl am ddatblygu cymunedol, un o'r egwyddorion sylfaenol ydy bod o'n gynhwysol, bod o'n cynnwys pawb yn y gymuned. Ia? A wedyn mae hynny, cael y cwestiwn efo iaith ydy. Yn yr ardal ni, mae bron iawn o 80% yn siaradwyr Gymraeg. A wedyn, da ni'n gweithredu yn y Gymraeg bron llwyr, ond mae weddol hawl os oes rhywun di-Gymraeg gyda ni eistedd i ochr nhw a gyfieithu yn anffurfiol, a dydy ddim yn anodd i ni wneud hynny. Ond mae gynna ni gwestiwn, sut da ni yn gweithredu, os da ni'n meddwl am ehangu cymunedoli ar draws Cymru, yna sut da ni yn medru bod mewn cymunedau yn gynhwysol heb fynd i ddefnyddio dim ond y Saesneg, achos dyna ydy y peryg o'r holl amser. Wedyn, mae yna, dwi wedi bod yn gweithio yn bach efo Cwmni iaith, a mae gennyn nhw gyrsiau, dwi'n meddwl da, maen nhw'n alw yn badernid iaith, neu mae'n well yn sydd nhw, fatha assertiveness. A dwi'n meddwl, mae rhaid i ddysgu gwneud hynny ar hyd a lle Cymru. Sut da ni yn gweithredu mewn sefyllfaoedd dwyieithol, ond ar yr un pryd bod yn gadael yn un o'r Gymraeg. Ac i mi, mae canolbwyntio ar ddatblygu cymuned a rhan o hynny ydy hyrwyddo y Gymraeg. Ffordd i mi, mae edrach ar sefyllfa'r Gymraeg. Y peryg efo mentra iaith ydy bod nhw'n rhai ar galoedd, hyd yn oed y mentra iaith gorau, yn teddu canolbwyntio ar y Gymru Cymraeg, yn hytrach na ar y gymuned gyfa. Dwi'n gwybod mae hynna'n cors yn o leiddio bethau, ond dwi'n meddwl bod o'n rhywbeth mae'n rhaid i fod yn ddafus efo balans yna. A falle feddwl yn ehangar o bosib, na'r iaith, yn amlwg, dwi'n sôn o fath o sel o ran
y cyfoeth yn barod yn nifer y swyddi, y sedau, yr elw, yr arian sy'n dod mewn. Felly, beth sydd wedi galluogi chi wneud hynny? Beth yw'r spark, beth yw'r sparkling, beth sydd wedi galluogi chi i weithio ar y raddau chi yn barod yn arfer Ffestiniog? Cheek, just bod o ddigwylir mewn ffordd. Mae yna elfen yn yr ardal acw, ti'n bod, mae'r sector breifat wedi hen droi chefn yna ni. Mae'r sector cyhoeddus mewn ffordd i ddal a helach wedi droi chefn pan o'n ni. Wedyn beth sydd ar ôl ydy'r sector cymunedol mewn ffordd. Wedyn mae yna rwch o dimlad o yn cefnad o wawr, a bod yn gwneud pethau dros ar un hynny. Mae hwnna'n elfen o'r holl beth. Dwi'n meddwl hefyd, un o'r pethau da ni ddim yn sylweddoli ddigon ydy yr etifeddiaeth cymunedol sydd gyda ni yng Nghymru. Mae'n amser i ni ddechrau edrach ar hwnnw a i glodforio go iawn. Felly, testyn o amdano, gwahaniaeth rhwng cenedl gwladwriaeth, sef fel y Deyrnas Unedig, Ffrainc, Sbaen. Gwladwriaethau sydd wedi cynnal y cenedloedd yna, os ydych chi awr nhw yn ddehedlau. Mae Cymru wedi bod heb i gwladwriaeth ei hun am 7-8 mlynedd, ac eto mae wedi goroesi fel cenedl. Sut mae wedi goroesi fel cenedl ydy fel cymuned, neu fel cymuned o gymunedau, os ydych chi. A wedyn, os ydych chi'n meddwl am y holl traddodiadau cymunedol, adag oedd y ddau ymchwilydd oedd fel ei sgwennu llyfrau glas, rhad a llyfrau gleision. Ond maen nhw'n sgwennu adag hynny. Oedden nhw'n anwybyddu'r ffaith bod Cymru yn wlad yn Ewrop gyda'r canran uchaf o bobl yn mynd i sgwennu a darllen. Ond oedden nhw'n cyfri ar y Gymraeg oedden nhw'n mynd i sgwennu a darllen. Ond o hynny wedi cael ei gyflawni drwy ymdrach gymunedol aruthrol. Os ydych chi'n meddwl am y holl adnoddau ac ogystal fel ymdrach gymunedol, os ydych chi'n meddwl am y holl bethau cael ei codi gan gweithwyr fel neuadd a gweithwyr ac yn y blaen, yr holl bethau fan ni greu fel bron iawn y patrwm ar gyfer y gwasanaeth iechyd ac yn y blaen. Yr holl bethau nhw'n wedi gwneud, sôn am y bethau elusennol ac yn y blaen sy'n digwydd. Mae gyda ni gymaint o draddodiad cymunedol sydd wedi bod yn holl sail bron i'n bodolaeth ni, a mae hwnna yn rhywbeth ofnadwy o bwerus a adeiladu arno fo. Sorry, dwi'n gwneud beth sy'n dweud. Ie, na, gwych. A felly lai ofyn i gilydd, bod chi yn dal yn mynd at yr 80au, beth ti wedi galluogi chi wneud, a chi wedi tyfu wrth gwrs fel mudiad yn yr amser. Felly, beth yw'r hyn sydd wedi galluogi chi wneud yna? Beth, i weithredu a fod yn llwyddiant hyd heddiw? Angerdd. Os oes angerdd gan pobl i wneud rhywbeth, byddwn nhw'n gwneud yn y diwedd fe. Os ydych chi rili yn credu bod angen creu newid, a ffeindio pobl sydd yn meddwl yr un ffordd o chi, gweithio mewn partneriaeth gyda pobl, creu rhwydweithiau ar draws Cymru hyd yn oed, dysgu o'r wrtheraeth. Os oes angerdd gyda chi i wneud hynny, fel angerdd gyda chi i wneud gwahaniaeth. Dyna'r un fe, Mae hwn wedi swnio bach yn ymlaeth, ond mae gyda ni nifer o gyfarfodydd yn yr stondin Cymunedoli cyf wrthos yma. A dwi'n meddwl Gwynar, mae gyda ni sesiwn ar Cymunedoli cariad. A mae hwnna'n swnio yn rhywbeth yn mynd bach yn od mewn ffordd wrach. Ond i ni byd o'r Rhys Wyl. Mae yna ferch dwi'n nabod o dras Hwngaraeth. Mae hi'n honni bod nad o 20 o wahanol eiriau yn yr Hwngaraeth am gariad. A mewn ffordd, mae y peth sydd yn gyrru yn y pen draw ydy rhyw fath o syniad bod gyda ni rhyw fath o gariad at yn gymuned, at yn cyd bobl, at yn tirlun a yn ffordd etifeddiaeth. A dyn ni wedi bod Rhys Wyl o wrach ddefnyddio y term gariad. Os yn y pen draw, os ydych chi'n meddwl am yr holl drefn a holl rhywun o drefn, os ydych chi'n i begynio, ar un llaw mae gen nhw plwtonium i ddeth ar blaned, a beth sy'n ni fel unrhyw ardd sy'n wedi newid pethau. Wel, cariad yn ôl ydy'r unig ardd sy'n unrhyw obaith o lwyddo yn erbyn y holl rymledd sy'n yn erbyn ni. Yes.
A meddwl wedyn am roi'r heri yna, so ar lefel falle dydd i ddydd, beth sy'n dal chi nôl? Beth sy'n atal chi i wneud mwy? Fel fi'n siŵr bydde ddau chi'n hoffi wneud mwy yn eich cymunedau chi. So, Liz, falle os na'n dechrau bod chi. Ar hyn o bryd costau byw. Mae costau wedi yn y deilad ni wedi... Wel, mae bil trydan wedi mynd lan o 11,000 i 47,000 y blwyddyn. Sut mae hynny'n mynd i effeithio ar sefydliad bach. A does dim arian gyda pobl i cyfrannu mwyn creu'r yr effaith economaidd yna. So mae arian yn broblem mawr rili ar hyn o bryd, ond dwi yn teimlo bod sim digon o cefnogaeth o ran sefydliadau cymunedol, mentre cymdeithasol o pethau. Mae gormod o bwyslais ar beth mae busnesau yn wneud yn ein ardal ni, yn hytrach na magu y sgiliau yna. Ond ie, mae'r costau byw wedi dinistrio pethau. So, dwi'n teimlo bod ni dal i fynd, achos dyn ni wedi bod yn redeg yn theatr o'r a goodwill yn fresh air am 10 mlynedd. Dyn ni wedi cael ceiniog gan y cyngor cerddedau i wneud hynny. Erbyn hyn, maen nhw newydd roi arian i ni, ond mae'n rhaid i ni profi i ni am 10 mlynedd erbyn nhw'n wneud hynny. Ond nhw'n dangos bod ni'n gallu wneud e. So, mae rhaid i pobl yn ddiried mewn cymunedau i wneud y penderfyniadau dros eu hunain. Ac os ydyn nhw'n caniatáu ariannu sefydliadau fel yna, achos ar diwedd y dydd, nid prosiectau wyt ti'n gallu dweud, byddwn ni'n cael yr outputs yma, byddwn ni'n cael yr holl pethau targedau os yn bwrw hwn a bwrw llall. Beth sydd angen yw rhyddid i ymateb i anghenion ein cymunedau. Os ydyn ni gyda'r rhyddid i gwrando ar cymuned a gwneud beth sydd angen, wedyn, so beth sydd yn digwydd yw, mae'r gwaith rili dda sy'n digwydd yn ein sefydliad ni yn digwydd ar yr ymylon, ar y periferi, tu fas i'r prosiectau sy'n cael ei ariannu. Ond o leia mae'r ffordd mae pethau wedi trefnu yn ein gwlad ni ar hyn o bryd, ac ni'n gael basically yn cael ein ariannu am prosiectau byrdymor, one-offs sydd yn rhoi canlyniadau mwyn i'r llywodraeth dweud bod nhw wedi gwneud gwahaniaeth. Nid dyna sut dylwn ni cael yn ariannu. Mae hwnna'n dal i nhw. Ie, dychmyg. Sel? Beth sy'n dal yn ôl i Llywodraeth Cymru. Mae bron 80% o arian datblygu economaidd Cymru yn mynd i gwmnïau trawsfadol mawr. O'r 20% sydd ddim yn mynd iddyn nhw, mae yna dipyn yn mynd i SMEs i gwmnïau cymarol bach. A mae yna frywision yn mynd i'r sector cymunedol. Os ydym ni'n edrych ar ochr economaidd o'r sector cymunedol, da ni wedi bod yn gwneud ychydig bach o waith ymchwil a mentra twristiaeth da ni wedi cymunedoli. Hynny ydy, da ni ar gymuned yn berchen. A beth sy'n digwydd yn weddol syml ydy, mae yr incwm sy'n dŵad o'r twristiaeth yn aros pan mae y gymuned bia yr llwybr beics, neu beth yna be ydy a beth twristiaeth. Neu'r gwestiwn, mae'r incwm o'r twristiaeth yn wario yn aros yn y gymuned. A mae'n fwy na hynny, mae'n aros o'r cyflogau yn y gymuned, ond hefyd mae'r cyflogau yna yn cael ei gwario yn lleol. Wedyn mae'r peth yn cael ei osogi. Os ydych chi'n cymharu hynny efo yr corfforaethau mawr sydd yn rhedeg rhan fwyaf o'r prosiectau a cyfeillterau twristaidd, maen nhw dynnu arian allan o'r gymuned. Ac yn drist, dyna ydy'n hanes ni yng Nghymru. Llechi, glo, rhian, hir, timplet, nid amaethyddol. Mi ddyla bod ni yn un o'r gwledydd dywysoca yn Ewrop. Ac eto, oherwydd yr hanes ni o'r arian, yr incwm yn cael ei echdynnu o'na yn dragwyddo. Da ni darfod i fyny efo un o'r gwledydd clota yn Ewrop,
efo bron treia mewn plant ni yn byw mewn tlodi wan. Mae'r beth yna yn hygol mewn ffordd. Ond mae y broses yna yn dal i ddigwydd. Mae yna ddrysa yn gil agorad o fewn Llywodraeth Cymru i wrando ar ffordd arall o gefnogi yr economi. Ond yn rwysyn ei gilydd, mae rhaid i fwy perswad ar Llywodraeth Cymru i gefnogi ac i ymchwilio i ddechrau ar yr incwm sy'n cael ei greu yn Nghymru a gofyn i lle mae hwnna yn mynd. Yn ychydig ymchwil da ni wedi gwneud, mae'n dangos mor glir. Un enghraifft i chi, yn Nyffryn Conwy, roedd Llywodraeth Cymru gefnogi sicrhau, syniad hollol hurt o gael cyflwysa syrffio beth o'r môr yn Nyffryn Conwy ar hen waith aluminium. Torri stori hir yn fyr, roedd e ddim para mewn 4 blynedd. Oedd o'n gwneud dim synwyr yn amgylcheddol i ddefnyddio bethwmbrath o drydan i greu tonna. Oedd o ddim yn gwneud synwyr yn economaidd, roedd e beth gwneud collad o 1.8 miliwn yn y flwyddyn ola. Roedd e ddim yn gwneud synwyr yn gymdeithasol, yn trin gweithwyr yn ofnadwy ar zero contract hours. Ac yn ddiwylliannol, oedd o'n gyndyn ofnadwy o'r arwyddion yn Gymraeg, cos o'n i'n meddwl bod o'n osod arian. Ac eto, mae'r Llywodraeth Cymru wedi cefnogi cais yna, efo'n o fia 7.8 miliwn o bunna. Sa'n ni'n cael 7.8 miliwn ar gyfer twristiaeth cymunedol yn Mwy'n, falle ni'n cael traws newid na diwylliant twristiaeth yn Mwy'n. Ac yna, mewn ffordd, ydy'r negas sa'n gorfod roi. Ond i gael Llywodraeth Cymru i wrando ar hynny, mae'n rhaid i ni fel mudiadau cymunedol ddod at ein gilydd, dod i complerus, a dyna ni'n obeithio drwy Sefydliad Cymunedoli Cymru, bod yna ni rym sydd mewn gwirionedd wedi yn gosod her i Llywodraeth Cymru, a fod nhw ddim yn medru anwybyddu potensial y sector cymunedol. Ie, diolch yn fawr. Diolch. A ia, dyma'r hynna, os yw'r cwestiwn ola wrth fi, cym ni'n dod at y prif gynulleidfa gobeithio yw amlwg yn y prif gynulleidfa newydd. Fi'n siŵr prif gynulleidfa bod gan o gwmpas y maes, rhywben dros y dynod nesaf. Felly, beth yw'r neges? Beth yw'r neges i angen i hi a'r llwybr i glywed mwyn bod ni'n gallu datblygu'r dyfodol yma bod ni yn bod y dyfodol yn ein dwylo ni. So, Selwyn, sy'n ti'n moyn adeiladu chydig o busnes diwedd yna? Wel, yn y pen draw, be mae gwleidyddiaeth amdan a be mae'r gwleidyddiaeth yn fath wedi greu. A mae rhaid i greu rhyw fath o bwar. A dwi'n meddwl, mae wedi bod yn fanteisiol ni Wynedd fod ar mudiadau cymunedol at ei gilydd ar lefel Gwynedd, achos mae hynny'n golygu bod y cyngor sir yn Wynedd yn gorfod cynnig o ddifri. A dyna'n dylanwadu ar y cyngor sir rwan. Ond i ni wneud hynna ar lefel Cymru, be da ni'n obeithio ydy, dyna pan bod ni wedi gael stondyn i'r Eisteddfod wedi ei alw'n Cymunedoli Cymru. Nad ydy Cymunedoli Cymru mewn bod eto, da ni'n cynnal fforwm yn mis Hydref yn Glas yn y Bwlch yn Mae'n, a y gobaith ydy yn fanno bod ni'n sefydlu Cymunedoli Cymru fel rhwydwaith o fentra cymunedol ar draws Cymru. Bod ni hefyd yn gwneud rhywbeth i sy'n gyfforddus i wedi Sweden blynyddoedd yn ôl efo myfyrwyr i weld cyfarfod o Senedd y Cymunedol yn Sweden. Ac beth sydd wedi digwydd yn fanno oedd mi oedd yr ardaloedd gwledig yn Sweden yn meddwl, wel, sy'n ni ddim llawer o'r rym, mae 80% o boblogaeth yn byw yn y de, a nhw sy'n wedi cael y sylw i gyd. Ond be ddalu'r ardaloedd gwledig wneud oedd sefydlu mentra cymunedol, neu be oedd yn gael nhw oedd rhywbeth o mudiadau pentrefol. Ond erbyn nhw, yna 4,000 yn nhw. A be maen nhw'n gwneud ydy, maen nhw'n cyfarfod fel Senedd y Cymunedol bob 2 flynedd. A dwi'n sy'n y cyfarfod o'r Senedd yna, dyna 1,000 o gynrychiolwyr ar hyd a lled Sweden. A mi oedd o'n mor rymus, mi oedd Llywodraeth Sweden yn gofyn ysgolwch yn fas o'n ganiatad i fod yn bresennol yn eich Senedd chi. A wedyn be oedd y Senedd y Cymunedol dweud, ia, gwch chi ddwad, a mae'n eich y cefn yn eistedd a gwrando fan ni. A doedd y gwleidyddion yna ddim yn cael gwneud yn byd blaw gwrando, ond maen nhw rwan yn gorfod gwrando ar hynny.
Da ni eisiau gwneud rhywbeth tebyg yng Nghymru o greu gwrthbwynt, greu pŵar i fod yn llais i'n cymunedau ni. A dwi'n meddwl, os da chi'n meddwl am yn hanes yng Nghymru, a meddwl am yn gwleidyddion ni, yn hytrach na bod nhw yn ddi-gwestiwn yn cefnogi cyfalaf, bod nhw mewn gwirionedd yn dechrau meddwl, reit, sut da ni'n cefnogi cymunedau. A dyna i ni fydd y sialens. A fydda ni greu o fewn Cymru rhan cymunedol, nid yn unig bod ni yn cael mynd cymunedol at ei gilydd, ond bod ni yn cael y cyfoeth i gefnogi yn cymunedau ni. Mae'n dechrau digwydd efo Siaradwyr cymunedol, dydy. Felly, rwan, os oes yna bentra yn gweld bod y dafarn dan fygythiad, wel mae'r peth naturiol i wneud ydy meddwl na ni berchenogio, na ni gymunedolio. Erbyn rwan, mae'n yna 100 o dafarndau cymunedol Nghymru. Mae'r cyfoeth wedi derbyn y syniad yna. Mae'n hangu hwnna bod ni'n cymunedoli bethau yn eang, yna byddwn ni'n cael y cyfoeth tu ôl i ni. Ac yn y diwedd, byddwn ni'n gosod gwrthbwynt clir yng Nghymru i lywodraeth lenis. Ydyn ni'n cefnogi cymunedau, ydyn ni yn ddi-gwestiwn yn parhau, jyst yn ddi-gwestiwn i gefnogi'r ddinas yn Llundain, a bod yn ddim byd fel gweision cyfalaf o Llundain. Wel, wyt ti'n dyn da, dwi'n off i fi. Wel, beth dwi'n teimlo'n eitha, dwi'n really frustrated, dwi'n teimlo yn hollol gan y model economaidd i ni gyd yn dilyn ar hyn o bryd, a dwi'n teimlo fel oedd Selwyn yn dweud nawr, mae rhaid i ni dysgu o wledydd eraill. Mae rhaid i ni edrych o gwmpas a wneud ymchwil mewn i hwn a feddwl am y fath o gymdeithas sy'n ni eisiau byw mewn, ynddo fe? Achos mae popeth wedi pwysleisio fel ni'n clywed trwy'r amser ar GDP a beth yw ein enillion economaidd y popeth, pan rili beth mae Covid wedi dysgu i ni a'r holl crisis sy'n ni mewn ar hyn o bryd, yw beth sy'n rili pwysig yw pobl a bywydau. A mae rhaid i ni cael llai o... mae rhaid i ni feddwl am model economaidd sydd yn edrych hefyd ar lles a ffordd newid ymlaen. A dwi'n teimlo bod i cychwyn gyda hynny, dwi'n meddwl achos mae mywyd i'n cael ei gyrru gan beth mae ariannwyr yn cynnig o pethau a hefyd wrth gwrs creu arian ein incwm ein hunain y pethau ydyn ni wedi clywed wneud yn ei gyfeirio. Beth sydd yn rili wylltio fi yw'r ffordd mae pobl, mae ariannwyr yn meddwl amdano ni fel cymunedau, fel bod ni ddim rili'n gwybod beth ni'n wneud, a mae rhaid iddyn nhw gosod targedau a dweud wrthyn ni beth sy'n dda yn cymunedau ni. Mae'n hen bryd iddyn nhw gwrando ar beth sydd angen yn cymunedau a wneud, os oes pethau anghenion wahanol mewn cymunedau, mae'n rhaid ariannu pethau wahanol. Nid dweud dyna beth ni'n mynd i ariannu, yw ei raddat o nothing. Mae rhaid i ni cael ffordd well o ariannu, a fel oedd Ceri Cennington yn dweud mewn cyfarfod i dwi'n gwybod, bod ni'n sy'n teimlo dyna beth yw fe wedi taro hwyren, sef dylai ariannwyr, dylai llywodraeth stopio meddwl am beth maen nhw eisiau i ni cyflawni mwyn iddyn nhw dilifro'r strategaeth ei nhw. Right? Mae rhaid iddyn nhw feddwl am beth mae'n rhaid iddyn nhw cyflawni mwyn dilifro ar ein anghenion ni. Achos ni sydd yn rhoi nhw yn y sefyllfa yna, ni sydd yn rhoi grym yna iddyn nhw, a dylen nhw wneud beth sydd angen arnyn nhw, nid beth sydd angen arnyn nhw. Diolch Liz. So, fi'n credu bod ni'n maith gyda Ceri fod rown dros oes unrhyw cwestiwn. So, os unrhyw cwestiwn yna am holi, fforwch eich llaw na Ceri. Mae'n llai o glas cyfoeth. Helo?
Ie, so fi'n cysáu wneud hwn, yn lle gwestiwn ac mwy o call to arms mewn ffordd, achos a nes i jyst pigo lan o dywedwch chi ynglyn â eich ffiliau yn i chi yn Cynolwg Sofar. Dwi yma gyda ni cymunedol Cymru ar y maes, dwi yn parth cymunedoli gyda Sel hefyd. Be da ni eisiau gweld, really, yw gallu cymunedoli yn un o dull bod modd gwerthu yn un lleol, fel bod pe bai eich mentor chi'n penderfynu reit ni'n mynd i rhoi panel solar neu taflen gwynt ar left o Merthyr Tydfil. Bod chi'n gallu gwerthu hwnna yn uniongyrchol yn uniongyrchol i'r theatr, am bris sydd yn teg iddi chi ac hefyd i'r cynhyrchwyr ynni. So ni dwi'n meddwl amdano faint o'n biliau ynni sydd yn aros yn lleol. Mae'r canran ohono fe, dwi ddim wedi gwneud yr ymchwil, ond mae'r canran yn nesaf iawn. Felly, i ni sôn am 40 beth o beth dwi'n cofio y flwyddyn jyst yn gadael Merthyr Tydfil yn fyna, lle mewn gwirionedd dylwn ni fod yn edrych yn cadw fe'n lleol. Felly, sori, dim gwestiwn o fi bwtans, cefnogwch chi galwad ni ar gyfer marchnad yn ei lleol fel bod yn cymunedau ni a mentre cymunedol ni ddim yn y sefyllfaoedd yma yn y dyfodol. Diolch. Ie, diolch. A fi'n credu, hwnna'n rhywbeth na, fi'n cofio o'r trip i Blaenau fi mewn yn gweud, a rhywbeth bod Blaenau'n cynnyrchu 130% o'r trydan sydd arnyn, fi'n gwybod Ceri, fi'n cofio Ceri'n sôn o'r ffigwr, beth yw'r ffigwr y glywed sel. Ond dda'n ei wneud yn bach o ffigurau. Mae'n jyst cynllunio hydro dŵr bach sydd wedi'i yn cyflawni 129% o'r ynni da ni ddefnyddio yn sydd wedi'i. Wedyn mae gen ti gwmnïau fel Ongi sy'n gwmnïau brennu trawsfadol mawr. Nhw sy'n berchan cynllun trydan dŵr Dinorwyd a cynllun trydan dŵr Tanegrisio. Mae hynna yn gwneud 1,000,000 wsos o ewro. So, dyna ydy'r cyfoeth sy'n cael ei echdynnu o'na unwaith eto. Mae jyst yn anhygoel. Mae partneriaeth Ogwen efo cynllun trydan dŵr ar afon Ogwen. Mae jyst yn dangos y pres sy'n cael ei wneud allan o ynni. Mae partneriaeth Ogwen yn wedi gwerthu trydan yn rhatach i bobl yn Bethesda. Dal i wneud ewro sylweddol i redag a wneud pethau fuddsoddi mewn adeiladau sydd fawr ac yn blaen. Ac wedyn, yn ddiweddar, oedden nhw yn cyfrannu 60,000 fel cymostal i elusennau. Mae'r arian sydd wedi wneud allan o gynhyrchu trydan mor enfawr. A beth dwi'n gredu, maen nhw'n cynhyrchu trydan o'r afon y fanna. Maen nhw'n newydd roi 20,000 o bresant i ni yn y Cymunedol Twrog, os mae'n gwneud gymaint o arian. Dwi'n helpu ni i sefydlu rhywbeth tebyg yn yr ardal. Petai ni yn berchan 10% o'r holl brosiectau ynni yng Nghymru, fysa ni yn gyfeithio. Ac eto, pam unwaith eto bod yr holl gyfoeth yma yn cael ei esbonio Cymru. Diolch yn fawr. Da ni, mae'r meic yn fyna a wedyn o'ch fan sy'n rhaid gymryd y ddau cwestiwn o'r gynnu. Ie, diolch. Gan Talban Sefydliad cyfarfod yn Merthyr Tydfil. O'n i'n ddiddorol iawn clywed beth ydyn nhw'n ynglyn â gweithgaredd yn Mwynedd a'r syniad o ymestyn y gweithgaredd na drwy Cymru gyfan. Ond oedd hwnna'n codi cwestiwn ynglyn â effeithiolrwydd cymunedol y cyfundrefnau sy'n bodoli eisoes. Ble mae'n awdurdodau lleol ni yn mynd O'n nhw ddim yn gwneud y pethau iawn wrth ymdrin gyda'r cymunedol. A wedyn, beth am sefydliadau fel y WCDA, Cyngor Cymru dros weithgaredd gwirfoddol ac ati. Beth sydd wedi mynd o'i le yn y cyfundrefnau yma sydd yn gwneud i'n
bwysig ac yn angenrheidio fod grwpiau cymunedol yn gofod gweithio wedi dod. Yndi, hynny bydd y lladd ar y asetiaethau sy'n bod yn barod. Mae Cyngor Gweithredu Diwylliant Cymru yn gwneud gwaith yn o'r bwysig. Yn enwedig efo y sector elusennau ac yn y blaen. Mae cwmpas enghraifft be oedd yn ganolfan cydweithredol Cymru yn gwneud gwaith bwysig. Mae llywodraethau lleol yn gwneud. Ond mae yna fyd o wahaniaeth. Be da ni wedi ffindio, efo tywardau cymunedol. Y pobl sy'n ora am helpio grwpiau eraill ydy rei sydd wedi gwneud o'i hynny. Da ni efo pengwen cymunedol yn Ffestiniog. Da ni wedi helpu ta deuddeg o fentra cymunedol y tywardau lleol yn y blaen. Wedyn, mae wers cael mudiadau cymunedol i helpu gilydd yn uniongyrchol. Hefyd, mae o'n fwy o roi negas. Dwi'n meddwl na 3 pheth da ni eisiau gwneud efo Cymunedoli Cymru. Cael mentra cymunedol yn uniongyrchol i helpu gilydd. Yn ail beth, bod ni'n dylanwadu ar y cyfoeth, bod hwn yn ffordd ymlaen. A'r trydydd beth ydy bod ni'n bwerthu i dylanwadu ar llywodraeth leol a llywodraeth ganol. A dwi'n meddwl, lle mae fan hawsar yn digwydd, bod Cyngor Gwynedd wedi bod ar sawl ystyr yn gefnogol i'r sector cymunedol. Rwsyd ni'n gilydd, doedden nhw ddim yn effeithiol, oherwydd bod y traddodiad o fewn y cynghorau ac o fewn y sector cyhoeddus yn tueddu fod yn un oedd ddim yn fenter, ddim yn gyfarwydd am menter garwch. Y tueddiad ydy chwarae'n sach yn dweud. Dwi'n meddwl, mae'n gorff sy'n oeio pethau, os ti eisiau gyrfa o fewn y sector cyhoeddus, beth ti eisiau gwneud ydy dweud na wrth o beth, a ni ddim wneud unrhyw gangymeriad, a ni wedi gweithio ystyn ar y beth. Mae'r sector cymunedol yn wahanol iawn. Da ni ddylsan ni hanner ffordd rhwng y sector cyhoeddus a'r sector breifat. Ar un ystyr, da ni'n cael sector breifat o ran menter garwch, da ni'n gorfod bod yn defnyddio y farchnad, da ni'n atebol i'r farchnad. Y gwahaniaeth mawr wedyn o'r sector breifat ydy bod unrhyw elw da ni'n gwneud yn elw cymunedol yn ysgas na elw breifat. Dwi'n meddwl yn atab, mae'r atab yn fwy na hynna, ond dyna elfen o'r holl beth. Adilys neu? Wel, dwi jyst eisiau dweud bod sefydliadau sydd yn rhoi cymorth i ni erbyn hyn, maen nhw wedi colli arian nhw lot hefyd, maen nhw wedi lleihau. Mae voluntary action yn Tydfil yn Merthyr, just ddim yr un sefydliad oedd y denmynedd yn ôl. Mae rhwydweithiau wedi chwalu, mae cymunedau'n gyntaf wedi mynd, a i fod yn hollol onest, dwi wedi cael. Mae ddim dweud pa asiantaeth oedd e, ond reit, byddai'n dweud yn hollol plaen dim enwau, ond pryd wyt ti'n gweithio gyda ymgynghorwyr, pobl sydd yn gwneud gwaith yn y cymuned y pethau, ac chi'n gofyn iddyn nhw beth y chi wedi wneud, a maen nhw jyst yn dyn nhw herioed wedi wneud unrhyw beth. Ys neb yr un peth ar rywun sydd wedi wneud ei hunain. Pan nes i dechrau ar y taith ei hunain, doeddwn ni erioed wedi ysgrifennu busnes plan. Doeddwn ni erioed wedi llenwi ffurflen cais. Nes i siarad gyda lot fawr o bobl oedd wedi wneud hynny, dysgu oddi wrth nhw. Nid oedd y gwaith o'n i'n gwneud gyda arianwyr ddim o unrhyw bwysig ymharu gyda hynny. A dyna pam o'n i'n dweud yn y peth cyffeli, o'r yma. Dyna pam mae'r rhwydwaith yma mor bwysig i fi. Achos ydych chi'n gallu teimlo yn unig iawn fel sefydliad cymunedol, a os ydych chi'n nabod eraill sydd yn yr un sefyllfa chi, ac chi'n gallu dysgu o beth, chi'n gallu dysgu gymaint o beth. A gymaint o pobl yn dod at y fi i siarad am sut i datblygu pethau, ti'n am y croeso iddyn nhw'n wneud, achos dyna'r ffordd ydych chi'n gwybod ydych chi'n wneud. Ie, gret. Mae'n gynnig unrhyw sy'n ystafell sy'n cael ei ystodoli hefyd. Mae yna 2 gwestiwn fi gyfer ddod, sy'n ei gyfer un o gyfer, so un fan hyn a wedyn draw yna. Helo, ydy'n gweithio? Na fe, gret. Chi iolo o'r enw o iaith cymunedig, diolch am gyfriniadau i hyn. Beth sy'n diddorol o'r heriau sy'n cael ei restru, fydd yna sôn am diffyg buddsoddi gan Lywodraeth Cymru,
broblem o'r rhent, bach na tai y ceiddo, a wedyn oedd sôn hefyd yn diffyg hyder cymryd yn ei gallu ddylanwadu ar y byd mewn ffordd yn diffyg hyder yn ei gryn ei hunain. A chymod, mae'r syniadau yn rhoi trwm, maen rhoi gwahanol, sydd siŵr bod triol yn deillio yn y pen draw o system gyfalafol byd eang sydd yn gyda lawer o sympathy tuag at cymunedau, a sydd gyda mwy o, sydd yn beirniadu 2 GDP ac ati yn fwy na lles cymunedau. Rhaid bod ni'n cael ein llethu gan yn obeth gyda y prynhawn yma. Dyma beth sy'n gwneud chi'n obeithio yn y dyfodol. Yn rhannol chi wedi cyffwrdd ar eich gweledigaethau chi am y dyfodol. A falle, fel bod ni'n teimlo bach yn fwy gobeithiol ar bwynhawn dydd Mawrth. Beth hoffech chi, yn haffer hoffech chi weld mewn trefniadau chi datblygu yn y dyfodol, beth sy'n rhoi gobeith i chi. Diolch yn fawr. A wedyn mae'n un cwestiwn mynd i fod yna, a wedyn ni'n credu bydd amser yn curo ni. So, beth sy'n rhoi gobeith i chi? Ni'n credu at y daith rhoi gobeith i ni, beth bynnag, gweld hyn chi'n ei barod a'r twf sydd wedi bod yn barod. Mae'n rhaid i'n ofalus, mi eisiau dysgu'n brifysgol am flynyddoedd, a dwi'n dal i barchu y syniad o academaidd o drio bod mor gwrthrychol a gonas a phosib. Dwi'n meddwl hwnna'n ofnadwy bwysig. Ond dwi'n gymaint yn hanol hwn wan. Mae'n anodd i mi fod yn wrthrychol amdano fo. Felly dwi'n cweith yn trystio y marn yn hun, oherwydd bod yna gymaint o ymroddiad i'r holl beth. O ddeud hynna, mae'n rhywbeth am y sector yn gweithio yno fo. Mae rwy'n yn cael perthynas mor dda efo pobl o'r un anian wrach. Pobl sydd yn y ffôn yn hidio yn rhywbeth mwy na jyst i bywydau nhw. Ti'n gwybod? A dwi wedi digon hen wan i feddwl, dwi'n dweud dweud. Mae'n beth oed i ddweud, ond to face death with equanimity is to live your life for something larger than yourself. Dwi'n gwybod? Neu fel arall, mae dyfarol a ti, mae gweith yn arfer o chdi. Ond mae'n cael bod rhan o rhywbeth sy'n mwy na chdi, sy'n bwysicach na chdi. Mae'n neud y bywyd i llawer iawn cyfoethocach. A mae cael bod yn hanol pobl fel yna sydd yn meddwl, da ni eisiau gwneud rhywbeth i wella'n gymdeithas ni. Mae bywyd am rhywbeth mwy na hwn. Jyst un enghraifft, o mab i ffrind i mi, mi oedd o flwyddyn yn ôl yn gweithio yn y ddinas yn Llundain ac yn cael 120,000 o flwyddyn neu rhywbeth o gyflos hyd. Ond o'n dod adra ac yn dweud, dwi'n eisiau gweithio gweddill yn oes i gyfala, dwi eisiau gweithio i gymuned. A mae wedi dod adra a mae'n gweithio am 5,000 yn Ffestiniog. Ti'n mo? Ond dyna di ddewis. Ti'n mo? A dwi'n meddwl wedi rhywbeth o lawer iawn cyfoethocach. Y beth sy'n optimistaidd dwi'n meddwl, ond dwi yn gobeithio chi oherwydd mod i ormod ni ganol o, a gormod o angerdd o beth. Ond dwi'n teimlo bod hi'n amserol yng Nghymru rwan. Da ni wedi bod yn y stondin Cymunedoli Cymru am 2-3 diwrnod. Mae gymaint o bobl dod ata ni ac yn dweud, mae hwn y ffordd ymlaen. Da mae'n amser yng Nghymru i fudiadau cymdeithas i gilydd a creu y math o gwerthu sydd i angen. Fel bod ni'n gwneud y 3 pheth yma, helpo'n gilydd, dylanwadu ar y cyhoedd a dylanwadu ar llywodraeth wyr o chanol. Diolch. Ofyn i ti am symweiliad, Liz, i fi jyst derbyn y cwestiwn ola, cymryd i ofyn i ti am beth i'n gwneud. Diolch yn fawr iawn. Elin Hart Mr Jones dwi o ganolfan yn chyfryd. Dwi'n ôl? Ynddi. Cymreig a Cheltaidd Prifysgol Cymru. Dwi'n gwybod sy'n mae... Ynddi? Alright, okay, fine, yn teimlo i fel bod o ddim. Clywed y bas fydd ardal, dwi'n gwybod amdani hi lle mae mudiadau cydweithredol yn ddod ac yn greu ac yn rhan o'r traddodiad ac yn y blaen. Ac wrth gwrs mae honna'n rhanbarth o'i trafod fel rhanbarth economaidd
arbennig o greu yn Sbaen, yn dydi. A o'n i'n teimlo bod yna rhywbeth pwerus iawn yn y narratif oedd Selwyn yn cyfeirio ato fo rwan fel taswn ni wedi gallu peidio echdynnu'r holl gyfoes o'r cyfnodau pan oedd Cymru yn cynhyrchu glo, byr ac yn y blaen ar gyfer rhan o heles o'r byd, a byddwn ni'n gyfoethog iawn heddiw. Mae'n rhywbeth pwerus yn yr narratif o'r ail gyfle yna i drio wneud o'n iawn tro yma efo egni, efo ynniad newyddadwy yn enwedig felly. Felly, o ddal pwer y narratif yr ail gyfle yna, a dwi'n gwybod bod yr ail gyfle yn bwysig mewn bob math o fyd yna, dydan. Be ydy'r ffordd i ddylanwadu ar bleidiau gwleidyddol o ystyried bod yna etholiad yn mynd i ddod i fyny yng Nghymru yn fuan? Hynny ydi, yn y farchnad braidd, dyn ni'n gweld rhai enghreifftiau, ond mae rhaid i chi adeiladu hyn a hyn y cant o dau cymdeithasol mwyn cael y caniatad cynllunio. Be ydy'r math o syniadau pragmataidd o bosib, hawdd i'w deall o bosib, bydd yn gallu gweithio i ffordd i fewn i manifesto o leia 2 blaid yn Nghymru os nad erbyn yr etholiad nesaf. Hospital pass, os dwi'n mynd i'n gofyn i ti, mynd i ddyn nhw'n ôl fath o'r trio, mynd i cadw fe'n eitha ffyrdd yn datan, sa'r stamser yn y dynoli. Gael di ateb cwestiwn newydd i radda. Un o'r pethau, o'n i'n sôn, da ni'n cynnal fforwm fath o'r bwch yn mis Hydref, a gwahoddiad i fudiadau cymunedol o draws Cymru fod yna. A 3 nod mewn ffordd, bod ni yn sefydlu Cymunedoli Cymru ar lefel Cymru. Yn ail bod ni'n cychwyn ar greu senedd y gymunedau. A trydydd beth wedi creu manifesto gyda golwg ar etholiad 2026. A rhwng pawb, dwi'n siŵr, gael ni lot o awgrymiadau. Un weddol amlwg, gael ni sôn dan nhw'n gynharach heddiw. Yn yr Alban, mae gen ti ddeddf sy'n golygu bod gan fudiadau cymunedol yr hawl the right to buy. Os oes nad oedd yn mynd bod cymunedau a chyfra i brynu. Yn Nghymru, cwbl sydd gyda ni ydy fersiwn gwan o right to bid. Sy'n golygu cael oedd yn byd wir. Gyda ni hawl i gynnig am rhywbeth, ond rhan ni weld o ddari ni drio cymryd drosodd y marina yn dal i heli. Ac bod ni'n cynnig mwy arian na'r cwmni ddari gael o'n diwedd, oedden ni ddim yn llwyddo, oherwydd bod ni'n rhaid to bid, ac bod ni yn byd ni'n gryfach, oedden ni'n mor rhaid to buy. Os a hwnna yn un beth feddwl sylw, Cyd i gwir, mae'n gryfach yn Lloegr ac yng Nghymru, ac am rhyw reswm ar ei Llywodraeth Cymru, 40 blynedd yn ôl, wrthod ymhel ar gwestiwn o gwbl. Wedyn mae yna ddwsina o bethau fel yna sy'n gael cymarol fach, ond mae'r un mawr o gael Llywodraeth Cymru. A ti'n bod, sa ti'n disgwyl i Blaid Lafur a Blaid Cymru mewn ffordd, ddechrau meddwl, wel, lle mae ti'n garwch nhw? Ydy o'n llwyr i'r ddinas yn Llundain, ta ydy o'n cymunedau ni? O'i osod o mor gignoeth a hynna. Dwi'n meddwl hynna'n gorau symleiddio bethau, ond weithiau mae isio y dewis yn rhy gwir, neu'n rhy gignoeth, Sori, dwi'n yn mater y ti'n llawn Elin, dwi'n cyfeiriad yna, ie? Ie, diolch yn fawr. Liz, os dwi'n eiriol ydych ti dweud, rhywbeth sy'n, off the chest yn mynd yn gorfod. Off the chest. Beth dwi'n, pan oedd ti'n sôn am beth yw obeithio yn dyn nawr, dwi'n gweithio mewn cymuned sydd yn gwynebu llawer iawn o anawsterau iddo fe. Mae'n eitha, mae yna pethau wedi digwydd dros y blynyddoedd diwetha, fysa byth wedi digwydd ychydig o blynyddoedd yn ôl. Right, anyway. Ond dwi yn teimlo bod yna gobaith, right, a mae hwn yn hollol personol, dim byd i wneud gyda job fi o gwbl, right? Ond dwi yn teimlo gobaith bod
Llywodraeth yn San Steffan wedi newid. Mae hwnna'n un cam tuag at gobaith. A dwi yn teimlo'n rili gobeithiol am beth sy'n digwydd gyda Plaid Cymru ar hyn o bryd. Dwi wir yn teimlo bod yna mwy o cefnogaeth yn dod i'r cymoedd, a dwi'n gweld bod nhw'n dechrau gweld bod yna lot o tiri ennill yn ein ardaloedd ni, a bod yn y pen draw, dyn ni yn mynd i cael Cymru rhydd. So dyna beth sy'n cadw fi fynd. Dyna'r gobaith sydd wedi fi. Wel, diolch yn fawr i'r ddau o chi. Fi'n siŵr bod pawb yn cytuno bod amser di hedfan. A clywed hefyd mae pabell Cymunedoli gwerthu ymwelda. So newch siŵr bod chi'n gael o draw. Siŵr bod fe Selwyn croesawu unrhyw sgwrsiau. Liz, fi'n siŵr bod ti'n gwybod maes trwy'r wythnos. A am y canolfan sylwad, mae'r caffi'n lyflu mae'r communities yn reit iawn. So cael eich John creu hefyd. So diolch yn fawr i chi gyd am eich amser. Cael ofyn i chi diolch yn cyfnod hefyd.